इग्नो हेरिटेज काउंसिल हेरिकोनगी कुनहुमदोइरक सुबा फाउंडेशन डे थौरम पांगथोखरे जैन डांस एकेडमी दा पांगथोखिबा थौरम अदुदा रिटायर्ड IAS RK निमाई हेरिकोनगी प्रेसिडेंट युमखाइबम सुरजीत कुमार एडिटर्स गिल्ड मणिपुर की प्रेसिडेंट खोगेंद्र खोमद्राम अमदी वॉसडेव की प्रेसिडेंट RK थरकसनाना थौरमगी मरुओइबा मितुंगलेन ओइना सरुक याखी थौरम अदुगी मनुंग चन्ना लुब असिना चही खुदिंगी तोमथिल खुदोल हाइना लमदम असिगी नाट अमदी चटनबीबु योखतपदा खुदसा हाइबा अमदी खोरिरोल गी लमदा थोइदोक हेंदोकना तोमथिन ओइना थौपांगलिबा थौमी अममम सिंगदा पीदुना लाखिबा अदु हंदक चहीगी ओइना कोंथौजम माइकेलदा खुदसिनखी लोइनना लमदम सिगी लैरिबा CSO अमदी पाउमी सिंगदा अचंबा खुदोल तमदुना मखोइबु पुकनिंग थौगतखी मणिपुरदा खुंदारिबा येलो फुरुप सिंग मागी पारी पुरी की लिखलम ngang ningsingba thoktraba mamangagi matamdagi hauna iripak asida apunbagi saktam ngangna himinaraktuna ado ngasi gi sahi sa asida su hena mara sesinba wakhalna mangoinaraga krista kumja lisingani ga anigi megi sechet taratrukta Jain Manipur Dance Academy da Convention on Ethnic Reconciliation haiba khana neinaba mifam ama lamdam asigi yellow furup singi lusingba singna saruk yaduna pangthoki lamdam asigi yellow furup singna pangthokadaba khwaidagi maru oiba thawdang di lamdam sigi yellow furup singi apunba nungsi sananabagi saktam ngakpaga loinana pari puri gi liklam ngakna hingbani haina mifam asida yanaki loinana Ethno Heritage Council herikol haiba miyam gi lup ama yellow furup kaya gi thongmi singna saruk yaduna semki aikoi gi lenga aikoi na paijaba aikoi gi senmilon aikoi gi yumpham aikoi na thonjaba loinana aikoi gi saktam ngaksaba haiba maru oiba hiram ahum asina yumpham oiba makhal makha kaya gi thabak thoram sing herikona leba miyam ga loinana pangthok minanaba haiba yana wakalon asu thamnaki matawusumna megi sejatra krista kumja lisingani da Ethno Heritage Council herikol poklaki yellow furup singi haiba amadi hingminaba haiba wakalon asina lok asigi nungi oiba pandam oiki haukiba sahi kaya asida lamdam asida yellow furup kaya na saruk yaminaba amata ngairaba naki masal kaya suna yauraba mera hausungba lamdam asigi naki tungpham oiriba sana kununga kusamnaduna kumja khudingi mera gi thanil da pangthoktuna laki haukiba sahi lisingani ga tara tareta Manipur Gamena state function oina mera hausungba se pangthokpada asoba support piduna pangthokki hariba festival asida furup khuding saruk yaminaduna ipa ipusingna nungsi sanana leminaki haibado ngasigi mirolda ngiseng hanki Manipur gi cinema bu sakol hanaba amadi mawong chulna aikhogi naki uchal lehenna bagidamak seminar kaya pangthoktuna sana kangon kaya film forum Manipur ga seminaki asba 1958 na lamdam sigi miyam gi human right kongoi nabiwa asigi mayokta apun bagi look semduna changsin bada asobo thawdang logo look ama oiki lamdam sigi tanglaba heritage ama oiriba lai harababu mong madil chumna pangthokna bagidamak lairik phongba amadi khana nenaba kaya pangthokhi aikhogi tanglaba Florine Fona kaya kananaba RPX tholakpada khudong thiba kaya ngakthoknaba barak amadi tuibai turel gi tinpham ipai mukta dam sanaba pakalakba India government ki thoksil gi mayokta khongjang kaya chansinki hum gi oina phongba puthang hainam mingthonba sifung amasu photokhi sahi gi manungda singi manung hunjinba mafam kaya da mai phanganaba ising marang kaina panghananabagi hand pump khutpa install tobagi thabak kaya amasu pakatki loop kaya ga loinana inner line permit system citizen amendment bill na singbai ho kaya dasu saruk yazaki kokomigi maru oiba mapang loop oina serkagi mapung oiba loop oina lamdamasigi thabak thoram kaya da saruk yari nauriba lamdamasigi maibu singda iramdamgi maramda mamutana khanganabagi pandamda khaminasi iramdam haina mingthonba quiz competition pangthokchuna lagri aikoi gi ngakphai amadi ning tambu kanmada achauba thawdang laukraba ngasigi khibaya na leiraba lamdam sigi sagol busu hinghanabagi thabak thoram kaya makha tana paikalagre masida sunatana koine tongan ba lub asina tawjaba activities mayama aikoi blood donation program tawjaba tongan ba hairiba program singa du aikoi lub asina tawjaduna ngasi phawda miyamga kusamnaduna herikonasi asidi mapung bhawam lup ama oibadu miyamgi thawjaldagini haidana ai miyamda thamjage